عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم من جديد في قناة ددوم. طبعا اليوم نحن يا شباب في Cikarang. لكن في محل اسمه Bemat. ايش هو ده بيمات يا مروان؟ Bemat itu bebek Madura guys. Nah, Madura guys. Kita mau coba, ini cabang baru guys. Nah sekarang kita mau coba gimana rasanya dan bagaimana penyajiannya guys. Oke, Let's go. let's go. Kita mau masak makanan terfavorit di sini. Daerah Cikarang ini makanannya kayaknya ajib ini guys. Kita mau pesan 3 porsi biasa. Kita mau pesan 3 porsi yang sambal hitam ya. Sambal hitam, iya. Sama minumnya apa ini? Di sini favorit kelapa ya? Wow, es kelapa. Oh, es Madura. Boleh. Nah, boleh. Itu boleh deh. Ah, Boleh. Yang mau Khas apa Madura, guys. minuman favorit itu guys. Khas Madura. Kita di Cikarang seolah lagi Madura guys. Mantap. Oke, kita lihat cara penyajiannya. ini apa ini? Serundeng namanya. Ini namanya serundeng ya. Yang bikin enak itu. Oh. Mantap. Ini bebeknya udah jadi guys. Ini sebenarnya yang buat khasnya. Oh ini bumbu rahasianya ini guys. Rahasianya. Hmm. Hitam. Bumbu hitam. Wow, mantap ini kayaknya ini. Sambal. Oh, ini sambalnya ya. Iya. Sambal apa itu namanya? Sambal Madura. Oh, sambal Madura. Ala Madura. Ya. Pedas gak? Pedes banget. Oh, mantap. هنا كده يا شباب جهزت الأكلة زي ما بتشوفون. هذه هي البطة خاص بمنطقة مادورا. Gula dari Madura. Ini gula khas Madura guys. Caranya berbeda. Ini trik keluarga ini, rahasia keluarga ini guys. Iya. وعدنا لكم شباب بعد ما جهزت الأكلة هنا في بماد صح يا مروان؟ Bemat. Ah. Bebek Muhammad. Salah. Bebek Madura. Bebek Madura, Bukan bebek guys. ente, Mat. Enak aja ngaku-ngaku. Ini Bemat. Bebek Madura. Bebek Madura guys. Wow, ini guys, ini bumbunya hitam guys. Hmm. Waduh, kayaknya minggu lalu kita juga serba hitam juga guys. Waduh, mantap. Katanya sih pedes banget ini. Sambalnya. Widih. Oke guys, kita langsung santap dan bilang Bismillah. Tapi bagi yang belum subscribe dulu. Dan jangan lupa diaktifkan loncengnya guys. Dan juga di komen, di like, and di share kemana aja dan di mana aja guys. Oke, Langsung guys. santap dan bilang Bismillah. Widih. Bismillah. Ah, ini udah gak sabaran dari tadi nungguin ini. Oh. Widih. Aneh mau cobain ini dulu nih. Bumbunya kayak gimana dulu, Wan? Bumbunya kayak gimana? Ah, ini justru penasaran sama ini nih. Iya, kami ntar aja dulu deh. Apa itu? Mantap bumbunya. Cobain dulu. Bumbunya? Oh, Kita cobain dulu.
Wow, ajib. Terus ini ada ini apa? Serundeng. Nah, nih seperti ini nih guys, nih serundeng nih. Wih. Langsung kita pakai sambal. Wah, ini ikut-ikutan nih guys. Wih, langsung tublek begini nih guys. Nggak pakai lama guys. Langsung santap. Jangan berhenti pokoknya. Wih. Nih, kita colek sambalnya nih. Ini nih. Iya kan? Ajib. Taruh sini dikit. Langsung kita cobain. Gimana? Hati-hati. Pedas. Pedas. Garing di luar, empuk di dalam guys. Maknyos. Kita cobain ini. Ntar biarin ini kepedesan, biarin. والله coba تاكل كذا على طول امسك في الحلق خلي عمر يتورط. شوف هذا قاعد يكبكب على البسباس ده. خلصوا. Ini cabang baru guys. Baru buka cabangnya guys. Dan tempatnya juga nyaman, bersih, enak, yang punya juga ramah guys. Makan ini nggak bakal ngecewain, enak, khas Madura punya. Wow, guys, Ane benar-benar suka banget guys. انا يا لا والله حلو حتى انا حبيته حتى السامبل سامبل Wow, Ane mantap sampai keringetan, gile guys. Keringetan ngucur Ane. Ngucur kayak orang mandi guys. Mandi Ane. Mandi keringetan terus. حبيبي نطعم ده كده يا اخي ini apa namanya Wan? Ciao. Es ciao. Es ciao. فين اعطيني المصاص. اوه سقر. يمص لك الحرارة. Iya. سقر. Berasa dingin langsung. Sampai ke ubun-ubun nih guys. Enak bener. Ini sirup khas keluarga punya ini, rahasia punya guys. Saking rahasianya aneh nggak tahu ini bumbu apaan guys. Yang penting enak Yang guys. penting enak, guys. Nikmatin aja guys. Nggak usah tahu kayak gimana. Untuk link lokasinya guys ada di deskripsi guys. بتشوفونه هنا تحت الوصف. Klik langsung nyampe sini guys. Wih. Ente udah nggak sabaran mak. اوكي شباب وصلنا الى اخر حلقتنا طبعا اهم شيء قد نحن ذقنا واستمتعنا في الاكل ما شاء الله كل شيء فيه زين بهاراته اثباته وحتى طعم البط ما شاء الله رطيبه Hatta deh. وحتى المشروب ينعشك ما شاء الله. اوكي طبعا خلينا ننهي ونختم حلقتنا اليوم ان شاء الله استمتعتوا بالحلقه واللي ما سووا سبسكرايب يسوي سبسكرايب اول وسووا لنا لايك وشير وكومنت شباب. اخر كلام سلام ددوم دايما hidup. Ini guys, si Umar lagi nikmatin terus. Sampai jumpa.